Pamirsa, kamungkahnyane pariwisata pamekas ring Bali majeng wisatawan lokal miwah domestik, janten mawasana ring pemulihan industri pariwisata Bali, utamanyane perekonomian Bali. Nanging samian angga patut uning yening pangawit pemulihan sektor pariwisata tan sida gelis mamargi. Praktisi ekonomi Agus Freddy Maradona nureksain, kabungkahnyane pariwisata puniki janten nglimbakang malih perekonomian Bali. Nanging ring pamargin pangawit bungkahnyane pariwisata, sektor pariwisata nenten banget mawasana majeng perekonomian Bali, santukan kabungkahnyane parikrama pariwisata nenten kasarengin ring sajeroning pangrauh wisatawan. Agus Freddy Maradona nugesang, sangkaning pariwisata pinaka pabuat tersier, menados krama sida ngandegang dumun pabuat puniki sane banget kabuatang, nenten ja tios indik persepsi krama ngenenin katreptian saking panglalah virus corona. Dane mastikayang sektor pariwisata Bali sida mawali tegteg. Napi malih salami pandemi COVID-19, krama tan sida malancaran antuk wisata. Yening pandemi sampun matilar utawi sampun kapanggih tamba COVID-19, patut kadabdabin antuk vaksin corona, mangda manah krama nenten osah ring kawentenan keni panglahlah COVID-19. Dane nugesang para pelaku industri pariwisata Bali patut sayaga. Malarapan sane kapertama, kabungkahnyane sektor pariwisata, para pelaku pariwisata sida ngicenin rasa degdeg tur trepti majeng wisatawan, sakadi ngamargiang protokol kesehatan sane becik. Tetujonnyane wantah nincapang rasa trepti krama tatkala ngrauhin genah wisata inucap. Kaping kalih, dahat kabuatang inovasi ring kawentenan produk jasa wisata antuk nagingin pabuat pangunjung ka genah wisata. Ketiga, nabdabin becik sajeroning nyanggra pangrauh pemulihan pariwisata, pamekas pangrauh volume wisatawan pasca pandemi. Swardika, Bisnis Bali, nguningayang.